aso ye ta kisi lu kisa do ma do ye do he ri ba pi we le ko to ni te da le o we so gle le ta na pu de ke no pe me pa pe glo se ko ki so bo khu ni te da di lo ma ta di ni do te ri se lo do se ba ta ma tho ma tho si le apu do tu o we so gle le ta na apu di ta to lu so ya ta do a tho le ta si tho tro bi o pho do le ta le se su kri apu di tu do ni wa to ni de ke no do pe me pa pe ma te ko de si lu ye so bo kisi ye de le fe si ki ne no to ke ti ni we da ke se su kri ha le po le a ti pi ko no no a we ta te we da le no ba pe ta pe da mu na lu to do to pe te na ri do khu na ri a ba se ni no ke se su kri le su a ple bo te pa o no do ti le la ple bo te pa ti da la ta ha le po le a ti pi ko lo ri ni no a te su mu da le ta kha no do awete tuko sa go ro bari ne ko putu ra da le ta to pita pro lo no no do bloko beni sa su kri si ba awete le no pati ta khutile ke no pati ta dudur ke mi ya lo pli ra ge no do de ne no so petru si ba sa su kri le da no sa ho no me me na no no do no ma lo ya di to le ke le kho su no le ti e pho khol ke no no di ke sa su kri si ba le he khol ke no do de ne so petru ti lo le ko bo bo de ne ha ba da le po le a ti pi ko no lo pole a poco di to lo che le cosu i suo lo no no ba sa tena ke no tu le so petro hi wa da gle mi su su gle lo lo ni no a we tu pita pu lo da ba di lo ble fo e ni bu mi te mala a ke lo u lo no do a we ko su tho da si wa da no ke sa u ki kho ki ya de ke no ma pu ma phle ya de ke no lo di se su kri hi ka su lo ni ti ro ka le pole a ti pi ko no si ba le no ปานาตาชาบะมะนึอะโคเลนะตะดิดอเลนะบลอเวกิรอสุคลิปูคีกะเลบะนินิกิเลเมนิตึเวดานิลอนะดอเปมิพาเปยอโคขอสะบุเตซิฮูนิเตดาดิลอมาตาดินิดอพูความิมาทุเลซิดอสุทุเลนอนอลอนะอะโคเนเปเตญาบะเลกิเซสุครีมาทุเลรอดาสอปิตรุเลเลปอเลอะทากิปูนิลอนะดอเมมิเลปูเวดานายาบะฮอโคบอดินินะกิซาครีมาทุเลปอเลအဝဲတကဲကူလအနာလကတလမီဝဒတတေဘကူနီလောနော်အခုနေပသိငလက်ဆဲဆုခရင်မထုပြပါလေအဝဲတုစီတလပွဲဘဟခုဖူကောနော်ဒိုဟီလောကတတမူလပွဲဘဟခုပတိဖာဝနီလောနော်ဒိုပကကီကွာဒခီကေဆပိတူအတနာလက်ဒီဆုရောဘသခာနော်ဒိုအဆုတန်ခန်နီနော်ဆပိတူနာဝဒလေအဟာဝဒလေတီပီခုနေသိဝဒနီလောနော်ဒိုဝဲအိုဒတနာလက်ဟောကလောဘမ်နခုလေနီနော်ဖဲလက်ဆဲဆုခရီကိုဟောလေဟေခော်ကီခနီနော်ဝဲဟာဟောလကဘဘူလော်ရင်းဟာဒါလက်တီပီခုနီသေးဒါနီလောနော်နော်ဆပိတူနီနာဝဒါလဲနော်ကဆိုင်ဘာတဆူတကမနီကီဟေော်အဝဲတတေတပါလက်ဟာလက်တီပီခုသေးဝဒီသူတော်ယေရှုနီလောနော်နော်ဒီနာတူစီကောလောနော်ပွေဒါနိုင်ယာဝါစီကောဖဲလက်ယေရှုကွဲမှုဘလဘကပူရခီခနီနော်ဘလူရောဘတဆူကဆိုင်ဘာအိုနော်ပဆုကိနာကေဝဒါကဆိုင်ဘာတော်ယေရှုနော်ဘဒိုဆူဒိုဘလဖာလက်တီနီလောနော်ဘမ်နခုလေနီနော်မေလပေါ်တော့တန်တာနေဝဒယွာတော့ယေရှုအခုနေနော်ပသိညာလဲအဝဲသိနေမှာဆိုပါသိဝဒခုနေလောနော်နော်ဘယ်မျိုးပါဖဲယွာခုတစီလူဆိုတော့နေတဲ့လားဒီလောသူဝဲသိဣသူသူကိုတာဘော်ရေစုကေနကီယွာတော့စုကေနကီယာစေကော်ကီနော်နော်တပ်ပစ်တခုခီဆဘခီစီခီနေတဲ့ဝဲအဂဒီဣသူဒတာကိုနေတီစုအဝဲနေလောအဂဒီဣခရဒတာလပခုတော့ပါလတဲ့ဒိုတဲ့ဒီတော့ဒီတော့ဘကိုယောခလုံးနေလောနော်အခုနေတတိယလက်တန်းနာနေမြေဝဒတလေးတို့ပြတို့လို့ပေါ်ခါလာနော်စပိတူအတန်းနာနေမှာဆိုလဲဟာလက်တီခုသေးဝဒနော်အခုနေခဘလူလူပေါ်ဝဒစစ်ကပေါ်တော့တန်းနာနေဝဒယွာတော့ယေရှုနော်နော်အခုနေနော်တတိယလက်ကဆာယွာခေပါတဟေလာလူတို့ပြတို့လာမြေဝဒတမွန်ထွာယူနေလောနော်ပြင်းပြဖပဲယွာကိုသေဆုပ်ချီခူးနေတဲ့လားဒီလောအခိဒီယွာအဟခုဖို့တဲဟေလောပြဖို့ခွာဥဒကခေါ်ဒီတုတ်ကြီးရပါလားစုကိနေကြော်ကလာလာနေအတူတဟာဝရီတော့ကိနေပါတမွန်ထွာယူနေလောနော်နော်ပြင်းပြဖပဲယွာကိုသေဆုပ်သေစီခူးနေတဲ့နာပါလားစုကိနေကဖို့ခွာနေဥဒတမွန်ထွာယူနေလောနော်တော့ခီခါခါနေနော်ဘာမနော်ကိုလဲဆိုပိတူအတန်နာနေလောရှာဝဲလေနော်ဖဲလဆိုပိတူဟာဝဒါလေပလက်ကလီလာတီဖီခွာခနေနော်အဝဲတုပိတာဖူရတာဘလဒီနီလောဘလဆိုဝဲဒါနီလောနော်ဒေါ်အဝဲလောဘလဝဲနေတမီလေကလီမှုတော်လောပဘဝဟုတ်ပါနော်လီဆိုစီပါဖလာထောဒါလေဒီအတိကလီဆုဆုကလေတော်အဝဲတုပိတာဖူထောဝဲလောဒီနီလောဘလဆိုဝဲဒါနီလောနော်ပေမေဖတ်ဖဲမတဲ့ခုရစီလူဆိုသက်စီနေတဲ့ဒါဒီလောဘာသာတော်ဒီအတိကလီဆုဆုကလေတော်တုပိတာဖူရတော်လောဘလဆိုဝဲဒေါ်ကိုဘဆုထောဒါစီဒါကဆာဥကိခွက်ကရကေနော်အခုနေဖဲလဆော့ပိတူတကွာလေယေစုလဘခါတော့ဖဲလအဝဲကွာဝဒကီလီမြန်ခနေနော်အတန်နာနေလောရှာကွေဒါနေလောနော်ဒေနာတော့စစ်ကောနော်ပွဲရာစစ်ကော
mi ba yo ta te lo le ta ko ta khe le bu ba kwa sa mi o te pha ni no pa ta ta di do ko tho da le ka sa ya do ka sa su kri ta ma so wa ni lo no ma sa na ge tu mi te nga le pa ta na lo sha li ni no pa ba kwa ko da su ka sa su kri o kli kli do bu ba khri o le ki hi a ro ba ta na ni lo no ma na ko le ni no pe la ye su te ba da ple bo te pha le ka ba pla ba ga ta ka ma a blo kha ni no a we ti khri ki nya ka sa su kri le တယ် dale ma aro patana de ke no pe me phabe luka khurisi ni so tet de le yen ni ke tin no ke ne no no aku ni pe se nya le phela pa pla pa ga ta ma khan ni no me da pna ni we da ke sai su khri do ke sai wa no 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 pna le awe ke so ke bwa do ta so ke ni a lu do pwe done de ta le pa ma ka pa ga ni lo no do sa khar khan ni no so pe tu atana ke su tho ke ya go ni no ta mu ni ma so le no pele so petru loble we khani no we lu ba wa da ki sai su kri ata ma so ni lo no ba mu na khule ne pele awe loble we khani no awe ta se so ko wa da ki sai su kri no tu lu wa da ki sai su kri ata ma so ni lo no po wa da si ko no pe me te nya le patana lo sa li ne no po ba kwa lu wa da so petru ni lo no di so petru ta se so le ko du ni ma ta ma se le ki sai su kri o to ni no po wa da si ko po ba kwa ho da su sai su kri o ni lo no di bi ko di si ki sa bo ki di le fe te ba pa to lo no de do pa la di ke tho do ma le tho pwe tho ta na yi shu ga ni mo bu kwa ko ta su wa o ke a wa da do thu si nya do pa ta me sha le ta no de mi ba le ta ta khu o pa lo a ta le a me nya ho lo si na le yo a lo pe su wa si thwe kho lo no ma sa ne no pe de ti ba se su kri di to do so pe tru a to ba no na de ki ge no bu kwa ko ta su yi su wa o te kho lo le pa khu te nya ta le yi su to lo we do ma we te pha ni lo no no bu ba kwa lo o ge ge lo no pe me ma di ni ne no bu ko do ni ba da ta ma se le ge se su kri a o le ge a we ge he di su tho ba pa ta na la a we ge ni lo no no ge sa ya ni ma se bu da ga su su di to lo bu ko o go su le ta na bu no di to lo bu ko o go su le ta na bu a go ne no to ga ba the ni the ba lo no di kla ti kho khu sa bu khu te ba ba to lo no pa ma ta ge ni mo bu ti to lo bu lo tor ge a ge di i pe me to lo bu တော့တိမီအမြလာပါတော့ပကကူဒါနီလောနော်မော်ကဆာရကဆူဝီကီအကလိထာဆူဝီကီပဒိုနာတာဖိုနော်မော်ကဆာရကဆူဂင်တူတာဝီကလစ်ဆေဒါဟေအာရတူတန်နာလေအဂကလေတူလတန်လတာပရစီနေကီအာမင်